Jo salam kami panjalang dunsanak, jo bismillah sambah bamulo, sambah bamulo tantang iko. Disusun jari nan sapuluah, mamohon mamintak ampun ka nan tuo, ampun baribu kali ampun. Sungguah pun kinari kampuang kami, kami nan dari Sawah Baruah, sungguah pun kami tagak badiri, ujuiknyo bana duduak basukuah. Ampun kami. Ah, ini merekam, ini merekam kini. Iya kan? Habis, kawan. Yaitu di Bukik Panyampunan. Ringkasan ceritanya, kaba curito dahulunyo, kaba di Bukik Panyampunan, tampek pandeka mancari makan, maambek urang nan lalu. Satiok urang nan lalu, pandeka kabek mamintak sajo. Ampun baribu kali ampun, ampun sabana ampun, ampun kapado Allah, ampun di ampun ka Rasulullah, ka malaikaik jo waliullah, kapado bundo nan jo ayah. Ampun di ampun kapado kami, kapado urang tuo-tuo, nan mambari patunjuak jo pangaja dalam koto jo nagari. Kami nan dari Sanggar Salendang Dunie mambawakan carito nan bajudul Pandeka Bukik Panyampunan.